Yuki ne ebo. Da ma, ra wi a boko mwẹ. Ọna na vbọ? Na vbọ, na ma. Ota, ota, mọ ota. Ta ghẹ ọkhọ ne uwa. Iye Okinebo. Ẹmobọ ya yọn ẹre u ya tie ruẹ. Ọmọ wa ya tie ruẹ ba. Lahọ, lahọ. Koko ni fi. Irẹn wẹ I ka fi de yi, ẹ de yọ. Sokpan ọna vbọ, ẹ i mẹ ọkpa tie ẹre. Wẹ win igho? I ma win, I ma ba emwi igho ya fiẹ. Ma ho okpia na ghẹ Rosa zẹ ọgbọ wa tie ọna. Ọ wa gba zẹ emwi ọkpa vbe fian yeye. Ma zẹ te imẹ igho ya fiẹ, ọ wa tere, wa tere. Irẹn ne ọ yan Rosa dẹ na, ọ fiẹ nẹ. Ẹ khian ma wa wẹ ghẹ emwa wẹ gba tie, irẹn fiẹ, irẹn winna, mẹ ma fiẹ, ma winna. Ọ ya vbe tie ẹre na, igho kherhe wa wẹ bọ wẹ ne I ya fiẹ, igho kherhe vbe labọ kherhe. Ọ ya vbe tie ruẹ. Dee! Ikunebo. Ha? Igho ni rhie nuẹn. Ya. Ẹ, ne u ka fi kẹghẹ ni a dee. Ini igho winna vbọ yi? Ọni ma set, ọni wa set na. Ọkpọ, kpọ, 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 kpọ. Ẹ, ọ fian. Ọna agba. Ene khuerre zẹdẹ muẹn na. Igho na ya rhie, ẹ, ne u ya fi coupon. Ọ gbe. Wa uwẹ ọkpa fian. Ikunebo ọ gha gbe. Anini. Ikunebo wa, wẹ. Ikunebo. Usẹ okhian wu yi. Ikunebo, usẹ okhian wu yi. You are there in povertyless. Usẹ okhian wu yi, Ikunebo. Wẹ vbe nọ khe ima wẹ ya fẹ nọ, wẹ o. A khuẹ nian, a ọghe Rosa nẹ nian, ọ winna, ọ be million, million asisi na dẹ. Udu a viẹ wẹ, mẹ gu wẹ gbọnnọ ma rẹn ọna ye Ikunebo. Ah, mẹ Rosa nẹ na winna, mẹ ma winna. Emwa khian gua, wa pack. Rhunmwuda ughi. Rhunmwuda ughi, rhunmwuda ughi, wa pack. Ikunebo. Gẹgẹ. Wẹ. Udia. Ikunebo. Yo, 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 yo. Ikunebo. Ago ẹta yo. Ẹta. Ẹta. Ziegbe. I dey with you. You want to say? I rush you. Oya, ẹ bọ. Ikunebo. Mi awu, mi awu. Emma, ọmọ. I rush you. Ikunebo, gẹgẹ nu amẹ tin. Ikunebo. Mẹ a de, mẹ amẹ tin mu wẹ. Ọgwẹ wẹ. Mẹ a de, o mẹ tin mu mẹ mẹ. Yo, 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 yo. Ọna kpakẹ wa o. Ọhọn. Ọna kpakẹ wa o. Ikunebo e. Ikunebo. Ni ba. Gẹgẹ. Bẹ, kẹ, wa nẹ. Ẹ ba, yọ, yọ. O wa de, wa ọkpakẹ. Ẹ ba de. Ọda, ọda wẹ gbe. Ọda. Ẹ, don't take pa. Ye, ye, ye. Ẹ, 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 ẹ. Yeah. Ah, ah. Yeah. Wọ, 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 wọ. Wọ, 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 wọ. Wai, wai, mose, mose. Ije o. Wọ́n Moto a, so pe moto mẹ na hẹn na yẹn. Ẹ wọ́n ta? Yes, now. Iwu. Amen. Ọ ni rhie ma wẹ, wẹ fe wẹ wa ye. Ah, my sister, why you were? Osanobua nọ. Ẹ o, Kinebo, wa ye rre gue na. Ya khian ẹ. Ẹghẹ na, ọ na wa ye tota yi gue, wa rrie emwa na. At least u vbe a die Ẹdo, u vbe zẹ wẹ emwi ne ọ sunu vbe Ẹdo, u vbe wa rrie gue. Amẹ tama mwẹ, de erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ ghi rre Ẹdo ni bu khian. De erha mwẹ vbe iye mwẹ ne ọ rre odọ. Ẹvbo na ma ye. Ọ vbe nọ kha sunu. I ke kpa rrie Ẹdo, try ne u miẹn mwẹ. U ke ne miẹn vbe owa? Do miẹn mwẹ. Ya do miẹn wẹ. Ẹ mianmian o. Wa try, make sure u must to miẹn mwẹ. I gha rre. Ẹ nu wẹ, u vbe ya punch ọmwa vba, u ghe ka gbinna ẹghẹ ni ma mianmian. Wa vbe a gbinna nẹ, wẹ ghi vbe yere wẹ, I khama wẹ emwi. Amẹ ya rre, I promise wẹ ya rre. Ehe. Ya do miẹn wẹ, ọ wa nọ, ya rre. Ehe. Ni do so wa, 'cause iye vbe. Mẹ ya rre vbe akota na sef. Iye vbe, ehe, better la, wa dee. Iye vbe rhie ugbo ban, ne I ya ghe. Amẹ, amẹ. Ama o, ije. Your boy right there. Ige wẹ o. Kẹkẹ ma vbe wẹ, abajo kẹkẹ avbe rre ruẹ zẹ. Uwa sẹ Ẹdo, Ukinebo, ọ sẹ ruẹ ni, eke ne ọ ru khian la, ọ ru khian la. Ẹ ti so bẹre, wọn na yan, ọ wẹ kan, ọ wẹ kan. Ma ọ, ọ khian avbe eke, a miẹn wẹ, eke ne a vbe ma ọmọ agbọn ghẹ, ọ vbe gede ma, ọ vbe gie ma wẹ. O do fi ma, ma to vbe la ọ. Ẹ i ko ma. Eke ne u ye na, erha rre evba, iyuẹ rre evba. Ọ biẹ. U wan ye buẹ. Ọ. Igho na, igho ya gba wa. Mọ. Iran igho ya rre nuẹ o. De na kpa, ofẹn ni mẹ nọ mẹ. Ẹ ya gbọkpa. O wa gbọkpa, iyo rre nuẹ, mu da ẹ. Ka kpia to. Igho na, u bi efe buẹ o. Bi efe buẹ o, wa sẹ do. Ọ sẹ wọre na. Ẹ yọre na. Kọye. Amẹ na mọ. Kọye. Kọye. Wa tọ. Ne wa ru ne iyo ye ye. Ibo wa rhie mẹ na, tobọ ọ fi ẹbọ ne ọ ma. U wa tọ, wa ugbe. Wẹ sẹ tọ yẹ. Wẹ sẹ. Ao. Ọ ru ma na ki kama wẹ, kama ma. Ma ọ. Wa tọ. Wa fi ẹbọ. Ya ro. Nakpa. Leke. O. Wẹ mẹ ni ka ẹ. Wẹ o. Ma o. E ma jẹ. Ma vbe buẹ o. Eno ka kuma wa ro mi ya. Gie họn de wo bọ ewo. What dey cry for? Here, here. What dey? Yeah. That one, that one there. What dey cry for? Amẹ ne ọ sẹ mwẹ, okpia i na ye nian hẹ, ẹ i rhie agbata, ẹ i rhie agbakuẹn. Wẹ la rre. Ya la wa. Ya ye gbe owa. Wa ye gbe owa. Vbe iba ẹre? I te gualọ oha ne iran yo. Oha? Osanobua Kinebo. Kinebo. Owa kẹlẹ te ye iba ẹre. Mẹ ti nẹ ye ovbi ebo ni. Kinebo. La vbe owa ne u ghe ye fe mu mwẹ. Ah. La rre ebo ghe, ọ wẹ na vbe ti gue. Ebe gie ọ ghe, ah. La owa. Gualọ uwa, ọ mu gha meji. Vbe agbọn na wa ye na. Wẹ tobọ wa kpe imoto. Brother, ẹ kpe na. Ah! Ẹdo na ni ima ye na, ẹ i khuo kpe imoto. Eh? Ikpia ọ kpe imoto, iwinna ikpia na khin na. Ọ khian kpe imoto, u tie security wẹ ne ọ do kpe imoto. Ẹ, wẹ tobọ wẹ wa kpe imoto. Eh? Iwinna okpia wẹ ru na. Brother, na iwinna. Brother, ẹtin ne ọ gu mẹ, ẹtin aro eva gu. Ẹ wa kpe imoto na, wa ti tẹn mu yan hu yan mu kpa. Ọ ni ye ma super woman wẹ khin. Brother, ugbẹ. Uvie wa didi. Wa jo eba na wẹ ni gige khian ne u miẹn na mu kpa. Yes, ete oni ladi, a zẹgẹ mi ọ si mẹ. But wẹ na kpẹ na na, maybe a si gbe kene mi na kpẹ fo. Brother, trust me, a kpẹ ọma. Ira ike, okay. Yo ge moto no so wa mẹ ti na wa win. Brother, mẹ ti go no, we me surprise, eh? Mẹ ke no kere. Wow, this is good. Well, mẹ mo di a kpẹ fo ni mẹ ke na. La kpẹ bọ na. Okay, go ike. Wow. This is what we need. Oh, yeah, you know what? Oh, brother. Kọ. Wa ko yo. Ni uwẹ wa mose. Wa ko yo, ko yo. Yeah, we will talk, we will. Thank God you're fucking cool, man. All right. Yeah, man, you know. But what's up? You come here. I hope you tell me, yeah, no. Gay, igwa mẹ, ya. Igwa fi everything you needed, I poured them for you. All right, everything is. Oh, how? Mẹ ri okhuo now. Brother, ma ri okhuo. I ma ri okhuo. Wẹ okhuo ebo. Iran biẹ ne ọmwa, iran kue na viọ ọmọ a die owa. Wa rhie okhuo vbe odọ na biẹ nuẹn nẹ, iran kue na viọ ọmọ a die owa vbe edian. Ẹ i na wẹ ne iran die owa, ne I do gualọ okhuo ne egbe rran ne ọ gu mwẹ ya yin, gba ọghe mwẹ vbe owa vbe edian. Brother, de te wẹ vba biẹ vbe odọ, but wẹ ọ viọ, a de miẹn amẹ te vbe koko nian. Iran kue na viọ iran kpasẹ iran, ọ i tale vbe ne ọ rrọọ. Ọsẹ. Brother, but ọsẹ mu a ya rhie okhuo. Ya wa ni na. Iyo, madam. Iyo. Osagbọvo nọga. Osas, Osas. Osagbọvo nọga. Damn, man. You're looking cool. You're glittering, man. Okwe Moses, I also ni road on, you know. My brother, I didn't, we don't suffer, no. Yeah, man, that's it, that's it. Ah, ka mi mẹ wẹ, wo ya ro wi mẹ vbe dene na, my brother, mẹ ya yi. Ee? When are you in Nigeria? No, no, you know, this is me, man. Good to see you. Good to see you. I think I need some help from you. I need you to do something for me, you know. Near Europe, I have been looking for a wife, you know, okhuo ne ọ ma, okhuo ne ọ wa ye school, okhuo ne egbe gba na, you know what I like, you know, you know what I like. Why expect you, I understand. I ho gu mwẹ wẹ ọ vbe radiant since now, wẹ vbe rẹn avbe okhuo ne ọ vbe a ma, ọ ma sẹtin vbe rre ye owa, izẹ ne ọ gu mwẹ vbe ya yin, you know. So, you know, man and wife. It's okay. Ọ ma, vbe ota na, uwẹ okhuo ne ọ ye school, ne ọ Yeah, yeah, man, educated woman. Ọ gualọ. Well, what are friends for? I ha gualọ. Wẹ ma na, ma rre do, ma na vbe, ma rẹn ni ma nọ rọ, ma rẹn ni mẹ. Maybe by way, baba ni. Oh, Ukinebo. My friend na, my childhood friend. I guọ ye, you understand? So, I wa vbe do ghẹ etẹn mwẹ, wa rrie igue, vbene ọ wa ti gba sẹ na, big girl, vbene agbọn wa khare na, ọ vbe gba ye secondary school, ọ gba wanre. I wa ghẹ na wẹ ne ọ do a stay ke mwẹ vbe do. So from here, na vbe find a way forward, you know, vbe life vbe ya, you know, ẹne ọ wa rrie igue vbe odọ ni. Ẹ ya rere vbe ne ọ do rre na. Ẹ ya rre ke igue rre. Wait. Are you listening to yourself? What? She's a childhood friend. You went to the village, you know, you know the sweet life you wanna. Then again, you want Moses. Again, looking at that girl. Again, if you open. Kinebo. Be careful. No, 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 Kinebo, ma fian o. Vbene imẹ miẹn gẹ na miẹn wẹ ọdọ. Oh, eh. Ọ vbe kẹ wẹ gbe. Ukinebo mẹ mọ do, my childhood friend. Oh, you know, tell me. She's like a sister to me, honestly. It's, no, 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 no. There is no Donny. She can't do such thing. There is no need. Yeah, you understand the point you were like, I'm your best friend. If you know what you mean, oh, ma gualọ, who try to prevent some kind of things. I know. But Ukinebo is like a sister to me. If you know what you mean, she cannot even think of. Ma talk away. You get me, beg you. Babe, wise up. Calm down. Calm down. Let's see. I understand. Yeah, they using misery or so. But you see that girl? She can do such thing. Oh, why me ye? I go see dey my house. Why I don't hear you. Eh, omi amada o. Eh, you no go. Omi ade o. You no go happen, no worry. Again, wise gbe. She no go. That girl is prettier than you. Oh, pretty, I come, me not pretty. Oh, pretty, but don't get it. Forget that till I will get lawa. Eh, reason I understand, but no. I want you. Yo, wait, what again? Eh, wait, Again, you say. Memo say. Forget it, you say. Yeah, Ukinebo. Mo ti wẹ. So, you need gu ẹkun, you need gu ẹsẹ. So, ọse mwẹ ọkpa ne ọ rre ẹvbo ebo, ne ọ wa ke ẹvbo ebo, ne ọ wa rara ne wa gu ẹguae na nẹ. So, ọ wẹ irẹn gualọ okhuo, irẹn ọnii irẹn marry. Ah, ighọghọ nẹ. Wẹ sẹ. And okhuo ne ọ gualọ, okhuo ne ọ ye school, okhuo ne ọ dey responsible, okhuo ne ọ dey educated, ẹre ọ gualọ. So, ẹ na wẹ ne I vbe gu ẹre guan, ne imẹ na introduce uwa eva, ne matchmake uwa eva. Brother, ẹmwẹ okpia, wẹ mẹ ma dede ọnii mẹ a ye rọnmwẹ ni at all, ye ye. Brother, ọ wa sẹ eke ne I ye wa gbe kpakpa, akọn eha wa rhotọ. Brother, ne ya gbe ọmwa ye ọrhu. Ẹmwẹ okpia mẹ dede ẹmwẹ ghẹ obo. Ukinebo. Brother. Uwẹ ọvbokhan. Eh? U khian sẹtin wa rrọọ vbene a na rhie udu a gan. Emwi ne ọ gba. Okay, wẹ ghẹ nian. Ọvbokhan mwẹ, ọ si wẹ nọ. Wa vbe ọgba ye school. But now she's married. Uwẹ, uwẹ, u ma he ọmwa ọdọ. Eh? Ọ si mwẹ na ni wẹ, ni wa guan kẹ na. Wẹ tobọ uwẹ gha miẹn ọẹn. Wa wẹ wọn. He's a very nice guy. Ma, ya vbiẹ yan brother, ne I vbe a ru ẹre khikhi. Ya vbiẹ yan. Okay. Wa kha vberriọ. Ẹgbẹe mwẹ na ọ force wẹ ne uwa khọ mẹ, u ma he miẹn ne uwa ku yọ re. Ọ wa make a point wa. It's all right. So, ẹmwẹ ya ye na. Brother, ẹmwẹ ya dele yọ. Ọ dele yọ. Well, I can see Epa, dọmọ o. Ee, teacher. Dọmọ, sir. Koyọ o. Wẹ tobọ. Eh. I nẹ wẹ do ba ẹvbo dọ, a wẹ orhiọn oko wa dian, wẹ dọlọ vbe dian, ẹ na wẹ ni I vbe dọlọ do miẹn. Eh, ya khian to ya fẹ ya vbe gbe wẹ gbe, vbe to ye kere. Dọmọ, sir. Yọ o. Sokpan ọkpa nọ, baba, emwi ke rrọọ ne ọ rhiọ mwẹ vbe ekhọe. Zẹ vbe teacher. Ẹmwẹ owẹ nọ ghẹ Ukinebo, my own good student. Oh. Ọ vbe rhie uki eva uki eha na, mẹ vbe la school. Ẹ na wẹ I vbe do nọ wẹ, wẹ vbe zẹ. You dey craze. Ogun go tear that your head. God go mama that your head. Isa go khian wa gbo, ọ gbo, ọ gbera gbe iyuẹ. No, epa. Uwẹ ru. Uwẹ ru, you know I do. No, I do uwẹ ru na. Ẹ wa khuku ne be school. No be una professor comot for school. No be una teacher. Ẹ wa where? I dey ask you. Epa, with all implication and according to our vocabulary in English, insultation wẹ rhie ne imẹ, this is called insultation. Yes! Gbọ khian vbe ọmwa. Wẹ i miẹn Ukinebo ya wẹ ọdọ school na, wẹ wa Ukinebo school a. Ẹ wa where? Epa, zẹ vbe era. Zẹ, gualọ, gualọ, ma mẹ ye obọ mu ne wẹn. Una wa to se bo a do wa. Wa ko te press that breast. Nipple, nipple, wa do pay nipple. Nu gbe wa gbọ. Eh, pardon, nu ka so de ba do de da gualọ. Ukinebo, yes. For many years, no gbe wẹ school a. A ma, one you no know, two you no know. Wẹ mu ẹre a? Wẹ bọ mu yẹn vbe school. Epa o, vbe do du ka. Nene owẹ ne u kha na. Ẹrerẹ ẹgbin. Isọ emukọ, emianmwẹ emukọ khuọnmwi, emianmwẹ cassette. ABC a rre igue owa na. A gha mu ẹn tie owẹ ẹrọnrẹn. Ọ mẹ rhọkpa, I vbe ya, I ya vbe blagoda eya, I try eya. Wọ ghẹ ya rẹn. Wẹ ne okpia mu kia da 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 da. Wẹ one plus one mu kia da, wọ hẹ, na de ebe, wọ hẹ, So far no ebe, any Wẹ ma, a bu wa mu ẹpẹ wẹ, ni gọọmenti sẹ, ma ti ya play school. Wẹ vbe ma ghe mu gbe ẹyẹn, u ma, u ma. Qualified teacher, Eki. Iwu wẹ. Yes. Iwu wẹ. Yes. You are teacherless if you don't know. You are teacherless. Uwẹ vbe owa, kune boss uwa nian. Wẹ i miẹn kune bo na, wẹ mọ kene ya ye obọ mu ne wẹ zẹ kẹn. Dey backyard this mọ kene. Wẹ kune bo na, every day ha mẹ wẹ, nipo ghi okhian. Okay, nipo ni, that's how to do it. Yes, biology. In my own compound. Yes, biology, I ma teach you all those processes, I ma lay here, I ma lay here gba. So you have to standardize your students so that they will make a good mark. Teacher, you are teacherless. You are in my own home. Me, I dey see your back. As you can see, you are seeing my backology. So, problem is, you can see my backology. Again, why are, so, okay, so, wait a minute, what's up? Iwẹ le wa, biko me I tear for your neck. Egbu, sir. Lewa, lewa. Egbu. Gbẹkẹ yo. There are some people you like to, you want to. Wa gbọ avbe o, wa gbọ, wa su wa gbọ rẹ. Wa su wẹ, wa su wa gbọ. Wẹ, ene kune bo, ọ ni vbe zu wa gbe sef. Ọ ni wa vbe wa. Ukun ebo na, ọ ni tu na, ebe ma ya nya. Wa na ebo mu ne vbe school. Wa bẹghe na, ma vbe ebo mu ne vbe school. Wẹ ebo mu ne. Yara. Or maybe na I hear the city now. And moreover, mami wo ye na, you are a beautiful girl. Okay? So, wa khian vbe na, ikpia must to, ọni a gu ẹre guan, because u mose, you look very, very much attractive to them, okay? So, e only ma wẹ have, you know, the terms wẹ guan ẹse bo ni. I ma understand. Ẹmwẹ ne u ta ba wa ha. E only ma wẹ the terms, okay, like, e only ma wẹ ebo eso. Ẹhẹn, because Ẹdo a ye na. So, because, okay, can we ba flow with avbe emwa gu ẹre guan, you know? So, for instance now, okpia miẹn wẹ vbe odẹ na, ọ mẹ te wa, you know, tie wẹ wẹ, "Hello, and how are you?" You understand? So wẹ tobọ wẹ vbe reply wẹ, "Yeah, I'm fine, and you, how are you too?" You understand? So u vbe nọ rẹn. So vbene ọ ya nọ wẹ ne uwa vbe ya nọ rẹn, "How are you? I'm fine, and you, how are you?" You understand? So ẹjọ kẹkẹ ne ọ ya flow, because a i do a wa mu obọ zẹ vbe edian. You understand? So emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ẹ i wa ni khin. Brother, avbe wẹ wa ta sin, ya wa dele la mẹ rre. Ọ ghi kpia ni rrọọ, sẹ ne a rhie igho ne u ya nẹ mwẹ. Vbe a sikẹ ya wa gbe kpakpa, a ke va wa, eha wa rotọ. I ne va ya ya hu. Brother, ọ gie. Wo ni do mu, iran do mu ẹko mẹ. O dẹdẹ gualọ o. Okinebo, ogie ya gbọ. Iyi, uwẹ wa ye kpa wa ha ne iran vbe odọ. Kpakpa, a ke iran wa rotọ. Ẹmwata. O, I ka tell you, a superwoman, o, wẹ, I'm incredible, okay, to it. Yeah, ọghe ẹmwata nọ rrọọ, ebo na, emwi ne ọ khẹke ne uwẹ nọ. Wẹ ghe okhuo ne u mose okhin. Okpia ne ọ rhirhi miẹn uwẹ, ọ ne ọ gu ẹre. Uwẹ ye na, wẹ sẹ ne ọ ye uwẹ ọdọ. Wẹ ghi vbe ọmọmọ, uwa sẹ ne ọ ye uwẹ ọdọ. So, ẹ ma ne uwa ye kpa ha ne ikhuo, ikpia kua. Eh? Ẹdo na na wa ye na, okpia ne ọ rhirhi miẹn uwẹ, ọ must gu ẹre guan. Wẹ ma na suẹn khian vbe uwu etan ne ọ ma suẹn ya gbe ẹgie ọre ne wẹ ya dẹ vbe gu mwẹ ne uwa rrie supermarket, u must miẹn okpia ne ọ gu ẹre guan. Erriọ yi, eh? Ẹ gha khu iran ye egbe rre. Ihọn nẹ, I gha ru vbene u khare. Ẹhẹn, so ebo is very, very important. Because Ẹdo mwa na, ebo a ya mu obọ gbe egbe guan. Ẹ wa mu obọ zẹ vbe ima, because emwa bun ne ọ rre ẹvbo na. Ivbi ekhọe rre emwa, ivbi Ẹdo rrọọ. So, ebo ni ma ba ya interact, you understand? So. Brother, ihọn nẹ, ihọn nẹ. Ẹhẹn, so, ena ya mẹ ọni wẹ ru, so, make una be eba flow. Ya ru vbene u khare. Ẹhẹn, eba flow ni. Ihọn nẹ, brother, ihọn nẹ, ya gha ru anything. Oh, wa ta, ya gha ru. Ah, no, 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 funny gbe. Ah. Ọmọ, how far na? Sweetheart. Brother, a miẹn egbe wa zẹ. Oh, ma, okay. Wa gu ghẹ vberriọ. Honey, honey, honestly, I ma ghi understand emwi ne ọ sunu vbe owa na. I ma understand. Lọghe, lọghe vbọ? Deghẹ ne wa la owa na, Ukinebo. U ghi vbe tell mẹ, mẹ ye ota discuss vbene ima ka, vbene ima ka zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ. Any small thing, Ukinebo. Wa gha rrie ore, Ukinebo. U ghi vbe ghẹ mẹ. Honey, I ma understand, I ma get ẹre o, 'cause I don't know, ọ sẹ nọ wẹ ne mẹ nọ sunu, I ma rẹn. Ukinebo mẹ ọre dia. Ọ wọ Ukinebo a die owa na. So? Eh? Ọ sẹ wẹ nọ. Ẹhẹn. Okay, fine. Wẹ vbe Ukinebo, wẹ ovbi igue nọ. Ọ rhie do, any way, I'm trying to teach her vbene ọ ya zẹ ebo so that ọ gha vbe miẹn evba vbe odọ vbe eba vbe a communicate. Do vbene u ghi ro yi. Trying to teach her. I lecture ẹre, emwi ọ vbe rrọọ. U lecture ẹre? Yes. U lecture ẹre? Hẹ, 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 honey, gie wa ye lecture ni ne uwa ta ni, gie wa ye vberriọ ni zẹ, ẹ gie gberra lecture ni ghe odaro, ẹ gie vbe like iyeke. Gie wa ye lecture ne uwa ta ni, u lecture ẹre. Hẹ. Wa ni khu, e jealous wa bun gbe. Ọ bun gbe. Eh? Uwẹ vbe wẹ te imẹ vbe gu ọse wẹ vbe wẹ mia. Now, my friend, just go inside. Go inside. Ni la owa. La owa. Wait, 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 ni la owa. Abi? Eh, lo do Ukinebo. Problem rọ. Iwe nu wa ri wa. Ihọn ni na ya la wa. Ihọn ni la owa abi? Ya la wa, problem rọ. Eh, na kue mi. Mẹ Ukinebo de a. Wẹ ọ rhie ye uwa mwa sẹ wẹ nọ. Ọ kọ mi nọ suspect. Ẹ i rhie agbata, ẹ i rhie agbakhuẹn. Ọ ma deghẹ erriọ ghi nọ, ọ ma o. This particular call, he wa kakabọ. That's what I'm going to buy for you. I know. Interesting. Hey, wait, wait, wait. Why the color now? Hmm? Who did the pink? The pink is also fine. Okay, pink. The pink will be nice. All right, I feel right. Okay, okay. Yeah, they have the pink. And yeah, but then, okay, then. Okay. Yes. Okay, thank you very much. Okay, what time, bro? Ukinebo, she's such a brilliant girl. Huh? Ukinebo ne ọ wa vbe ẹghẹ ne ọ ma vbe kpẹgbe ma. Emwi kherhe ne I wa vbe ma Ukinebo re. Ukinebo catch up. So now she can communicate with anybody outside this house. Anywhere. I'm so happy. Uwẹ na wa tian Ukinebo na, ọ vbe catch up, ọ rere emwi na. I understand the sha o. Ẹghẹ wa ni kpia tẹn, I no go trust uwa vberriọ. Yes, sir. However, check. Ide o. Ah, check on. Who expect on? Ide o. Ah, iye. Oye, mo hia. Ah! Ah, ọbọ hia ye. Kọ ye. Ọbọ hia ye. Ọbọ hia ye. Kọ ye. Odo yo. Kọ ye. Ah, iye la tuta. Ukinebo. Ukinebo! Ukinebo! Ukinebo. Yeah. Wa wẹ sẹ? Ah, Ukinebo. Yeah. Ẹ o, wa tie ọnọ na wẹ, ẹ na, ẹ wẹ vọ nọ. Ẹ wẹ vọ nọ. Ukinebo. Hey, ẹ do ma wẹ gbe vbe. Ukinebo nọ. Ukinebo, a ni je la wa nu le ra ni ye. Iye o, wẹ sẹ. Iye o, gu mwẹ kpọnmwẹ iran. Rhunmwuda iran wa gba ọghe mwẹ. Wa wẹ sẹ mwẹ, wa wẹ sẹ gu mwẹ ghi gbu. Wa wẹ sẹ. Iye, ẹ kpọnmwẹ mwẹ yi vbọ, Ukinebo ọtẹn mwẹ nọ. Emwi ne I ru ne ẹgbẹe mwẹ vbe wẹ na. Ẹ kpọnmwẹ mwẹ yi vbọ. Iye la ru ga yo wa. Oye, okay. Yes, sir. Wow. Very nice woman. Of course, of course, of course, of course. Wow, so nice. Well, Sorry. Emwi bother me. Emwi bother me, like, emwi ne I ya ta ẹre, but the thing dey, E dey bother me. Wẹ tama mẹ nian, emwi bother wẹ, you let me know. Ike na nọ sẹ mwẹ nọ stay ke mwẹ, I ye ke igue rre. Ọni nọ wẹ nọ mwẹ ni. A mwẹ mwẹ, Ukinebo. Ewo, ike ni mwẹ mwẹ, ẹdẹdẹ wa gba ni, my sister. Ọ wa mwẹ nọ wa ru. That again ni, the way ni again ni ẹvbo owa na. Orhiọn mwẹ ma sẹ otọ. Again ni ọdafẹn mwẹ, my sister. Eni eva yi. They are five and six. Iran gha rre shopping o, iran eva nọ. Ọ gha rre anywhere, Ukinebo nọ. E come be like say me no come join the picture, like, mu irẹn ghi rrie, Ukinebo irẹn ghi rrie, vbene ọ ya muẹn, like, ọ mẹ ghi rẹn ọvbokhan rẹn. No be joke o. I swear, nene emwi, ọ bother me, like, de emwi ọ fish between the two of them o, I ma rẹn o, but I wa, I reason ẹn, but ekhọe mwẹ ma sẹ otọ, I dey suspect say something dey go on, but I don't know, I don't know. Ọ wa mu mwẹ, I'm just so scared. I ma rẹn. Egẹ ne ovbi igue ne uwẹ mu rre nọ, wẹ nọ ghọ mwẹ mwẹ ni. Iye, what you have, ovbi igue? What you have, igue? Ukinebo, o. What you have, igue? The first day ni sẹ emwa na miẹn gele, I khian take her time. But nu ẹ do wẹ italọ gberra, you know, I talk too much, so I just have to zip up. Egẹ ni, you just have to be careful. Ma miẹn gele ne uwa ghe ni ghe ọzuọ ni bla, bla, bla. Before you know it, that girl go collect your husband from you. God forbid. God forbid. God forbid. Eh? Owa na, no, na, e no fit happen na. E sẹtin sunu, she no fit try am. Eh? E try, well. E try. Eh, Osevbe, my brother from the village. I miẹn Osevbe. I miẹn best friend vbọ. Again, na, she's beautiful. She's beautiful. Ọdafẹn wẹ mẹ te miẹn ọ like ẹre. Iran, ọdafẹn wẹ rhie lẹ bed, ọ mu ẹko nẹ, then they will now chase you out of the way. They are where to run. You better do something about it. You better do something. Like what now? How will you na ni? How will you? You have to do something. You are just too cool for my liking. I don't like it. Do something. Make her mad. Make, kill her. Anything. Make her mad. Eh, oh, so, my baby, oh, no, yeah. Osevbe, no, my best friend. No, nah. Me make her mad. That was what my sister, Jesus. No, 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 I can't do that. Eh, oh. Edu awe no now, no now, no now. Ọ la bed, ọdafẹn kan nẹ, ọ mu ẹko, de iran khu ẹre fua. No now. Uwẹ ghe vbene orhiọn wẹ jere, ọ ghe ma vbe. Egẹ ni fa wẹ ma bọ mwẹ. That girl is pretty. She got it all. So your husband fit just dey like her. Ọdọ ma kpọ sẹ mwẹ. Vbene imẹ je na, vbene imẹ mu sisi, ne mẹ gualọ ọdọ. So wẹ ne ọ wa mwẹ na, use your hand, hold your thing well. Do something. Do something. Uku gbe ọse ni na, ẹ a gu wẹ gbọn, because a gu wẹ gbọn, u rhie mwẹ, you don't take advice. You better do something. I don't talk my own. Ọsẹ na, ọsẹ na ye, ọsẹ na.